Dan diharapkan juga di Indonesia nanti ya teman-teman ya, membeli bensin bisa menggunakan CoinPay. Angka lebih simpelnya nanti ya, mungkin diintegrasikan dengan barcode ya, atau mungkin dengan pikat katanya dia yang dari Oke, ini selamat datang kembali di channel ini teman-teman. Sudah lama nih saya nggak update ya. Ada kemungkinan kesibukan yang lain ya. Ini kalau mining sih saya tetap mining teman-temannya, tiap hari nggak pernah ketinggalan ya. Ini saya juga baru klik petir nih ya. Sekarang tanggal 12 ya. 12 November 2023 hari Minggu teman-teman. Ini mungkin saya sudah banyak ketinggalan sebetulnya ya, apa saja updatean yang beberapa hari ke belakang teman-teman. Tapi saya akan coba cek dulu nih mainnet checklist saya, siapa tahu ada kejutan ya di mainnet checklist saya. Udah beberapa bulan tidak di migrate, tapi memang masih belum kelihatannya ya, masih kurang beruntung teman-teman. Teman-teman di sini di updatean terbaru ini kelihatannya memang makin banyak devs atau makin digencarkan ya, kontribusi para pionir ini untuk menggunakan Pi ini di lokal bisnis di region masing-masing ya. Di updatean terbaru di sini banyak sekali para kontributor yang memang menginginkan untuk CoinPay ini bisa digunakan di region masing-masing ya, di negara mereka untuk pembayaran lokal bisnis mereka teman-teman ya. Nah ini memang sungguh, kalau ini sudah terbentuk gitu ya, di masing-masing region negara ini sudah ada payment lokal bisnis yang menggunakan CoinPay. Misalnya di Indonesia misalnya nih ya, misalnya nih bayar Lazada bisa pakai CoinPay, belanja di Shopee bisa pakai CoinPay, belanja di supermarket bisa memakai CoinPay ya. Ini sungguh luar biasa nanti ya teman-teman ya. Nah mudah-mudahan saja memang ini tidak beberapa lama lagi akan terwujud, mudah-mudahan gitu ya. Ini CoinPay ini bisa digunakan di setiap negara, ini minimal di lokal bisnis dulu teman-teman ya. Tapi itu tadi masalahnya adalah satu, di proses KYC yang masih cukup lama, migrate juga masih cukup lama, dan satu masalah besar lagi adalah memang belum terbentuknya nilai sebuah CoinPay ini secara global teman-teman, karena di setiap negara kan beda-beda. Di negara Indonesia misalnya dihargai cuma 5.000, 6.000 rupiah per koin, sementara di luar negeri memang sudah menerapkan harga global misalnya ya, $314 atau berapa gitu ya nilainya sesuai GCP ya. Tapi tentunya yang paling penting adalah bahwa berapapun itu nilai sebuah CoinPay teman-teman harus disepakati sebetulnya ya, satu kata satu nilai untuk seluruh dunia nih, karena tidak bisa berbeda-beda seperti ini ya. Nantinya akan terjadi kesenjangan sosial dan akan terjadi semacam mungkin semacam kolektor gitu ya, atau seseorang yang memang punya ini dia nominal uang yang cukup besar, dia membeli CoinPay di Indonesia misalnya dan menjualnya di luar negeri. Itu kan bisa terjadi kalau memang untuk nilai sebuah CoinPay ini beda-beda teman-teman di setiap negara ya. Intinya harus itu dulu, harus ada satu nilai yang disepakati dan ditaati oleh semua pionir di seluruh dunia untuk menjadikan CoinPay ini pembayaran di lokal bisnis mereka teman-teman ya. Ya intinya harus ada satu nilai dulu di semua pionir di semua negara, dan harus ditaati gitu ya. Itu nilai yang harus disepakati untuk bertransaksi dimanapun ya. Itu sangat penting menurut saya. Mari kita lihat sebentar ya videonya ini. Kita akan lihat sebentar, ini banyak para kontribusi atau kontributor yang memang menginginkan CoinPay. The PiCore team has seen many pioneers make use of Pi in their everyday lives. This is a unique strength of the network that showcases decentralization of token ownership and diversity of use cases. We were interested in learning more from pioneers across the globe on how they are using Pi as a currency and integrating it into their local businesses and commerce in a decentralized way. So, we recently reached out to all of you asking how we can further expand opportunities to promote real-world utility in Pi Network. As you know, Pi's goal is to make the use of Pi in everyday transactions as seamless and widely distributed as possible, whether it be online or in local communities. We've received over 80,000 responses in total in just 24 hours. Today we're excited to share some video responses and ideas from our community.
First, we wanted to understand the diverse ways pioneers would integrate Pi into local businesses beyond just payments. Let's hear about the innovative applications from businesses across the globe. I am in the United States, upstate New York, and I would be interested in using Pi for my rideshare business, for Uber, Lyft, stuff like that. I think that would be great. I'm from the Philippines, and I'm a licensed real estate salesperson, and my business is with the real estate industry. So I can actually use this Pi to integrate in my business. For example, if I have a prospect buyer that want to purchase a property, so we can integrate the Pi as a payment, and I can also use that to attract more prospect buyers from Pi community, so that we can encourage them to also use Pi. Hello guys, my business is marketing and consultation. I would love to implement Pi payments into my marketing scheme. Pretty much looking into diverse backgrounds, whether it's businesses or just peer-to-peer. I'm open to marketing for Pi payments. I think the best way for Pi to, involve themselves into businesses like online businesses is to, verify people from online and buy stuff on your page. And when Pi is on that platform on your website, it becomes more easier for people to have trust on your website. And not just the payment method, but Pi itself as a brand, when it comes to a website, it would give a lot of trust to the customers to buy products. Hello everyone, I have an outdoor furniture business as well as a retail. We are located in Melbourne City in Australia. I will integrate Pi into my business by offer exclusive discounts and promotions to customers who pay with Pi. Also, I will create a loyalty program that reward customer with Pi. I own and operate a fast food joint in Nairobi where we serve burgers, tacos, pizza and french fries. I have 2 employees and I have been in business for the last 3 years. We open every day of the week. In addition to payments, I could process my employees' salaries through the Pi network. Also, I can reward customer loyalty through the Pi network. Thank you. I am a proprietor. I own a school here in Nigeria, a secondary and primary school. I would like to integrate Pi payments into the school payment system. The best method that can encourage me to integrate Pi payments into the school fees payments platform is if a scan to pay method is introduced into Pi network, that these parents should be able to just come and then scan a barcode to make payments directly from their Pi wallet into the school. Moving on, we were curious about real-world examples where Pi is already making an impact. Here's what some of you shared about its current use. The name of business is Danny Doni. They are selling bread, desserts, and beverage and coffees. They are located in Cheongju City in South Korea, and they accept 100% Pi payment. I am from India and I have a business of gold and silver jewelry, and I am very interested in Pi, and I accepted Pi in the form of payment in my shop. Hello Pioneer, I'm from Tanzania. This is my business. I used to sell those roofing. You're welcome, and also I accept Pi as means of payment. You're most welcome. Yes, Pi have been used in a transaction, especially in my region. In Abuja, it was used as an exchange for a piece of land, and for grocery shopping, and as a means or as a form of payment
It was several months ago. We are looking for a resort so that we can hang out and we can enjoy our weekend. So I was able to see a post in Facebook post. Fortunately, they're accepting Pi as payment. So what happens that I was able to check in on the resort with my family for almost 3 days, and I'm not used any other payment but only the Pi. It's really actually very helpful, and it's really encouraging for a Pi user. Lastly, we sought proposals on easy and effective ways to weave Pi into the fabric of local commerce. Let's delve into these suggestions. Hey guys, I was just thinking that if you could have an extension to the Pi app to pull up a QR code and be able to scan it at places like gas stations and stores to make cash withdrawals with it, I think that would be very useful. Thanks. Real simple actually. To me, I see this becoming a reality in 2 phases. Basically, onboard the public and you educate the merchants. I'm from India, Kerala. We can, for example, if you make Pi Pay, we can scan and purchase everything through that app, like GPay or PhonePe or other money transfer app. I would think maybe to introduce the Pi network to whom or whatever business that it would be integrated into. That's what I think. We pay the Pi by using the wallet, and I think the direct payment like Apple Pay, Samsung Pay, like Google Pay would be one of the good ideas to directly pay the goods and services from mobile phone. And also Oke teman-teman ya, kelihatan memang sudah makin cukup berkembang ya, semakin pesat nih pertumbuhan dari ekosistem CoinPi ini. Seperti yang kita lihat tadi di video tadi, ada beberapa orang yang memang sudah melakukan mengintegrasikan pembayaran dengan CoinPi ya. Ada yang mempunyai karyawan katanya 2 orang, dia membayarnya dengan CoinPi ya, dan menerima pembayaran dengan CoinPi. Ada juga yang dari Filipina tadi itu dia semacam agen traveling gitu, travel ya, semacam agen travel, dan dia menerima pembayaran dengan CoinPi katanya ya. Jadi memang sungguh sangat menarik teman-teman ya. Ternyata CoinPi ini sudah bisa diintegrasikan di lokal bisnis setiap negara ya. Ada juga yang menerima pembayaran CoinPi ini untuk membeli perhiasan di toko mereka ya. Ada juga di toko bangunan tadi kita lihat ya, material for building katanya menggunakan pembayaran dengan CoinPi. Jadi teman, intinya memang semuanya dan semua pionir dan semua negara sepertinya memang ini sudah sangat menginginkan ya CoinPi ini segera bisa digunakan gitu ya, semasif mungkin, sebanyak mungkin debs atau merchant-merchant yang bisa menggunakan CoinPi ini sebagai alat bayarnya teman-teman ya. Dan diharapkan juga di Indonesia nanti ya teman-teman ya, membeli bensin bisa menggunakan CoinPi, alangkah lebih simpelnya nanti ya. Mungkin diintegrasikan dengan barcode ya, atau mungkin dengan pikat katanya dia yang dari Korea tadi menegaskan menggunakan pikat juga akan alangkah sangat membantu katanya ya, menggunakan CoinPi ini dan terkoneksi dengan wallet kita tentunya. Ya teman-temannya, jadi intinya memang kelihatannya ini makin hari makin masif aja ya perkembangan CoinPi ini. Semakin banyak pionir yang semakin menginginkan segera nih bahwa CoinPi ini bisa digunakan ya. CoinPi ini bisa digunakan di lokal bisnis mereka ya, dengan mengintegrasikannya dengan bisnis-bisnis mereka ya. Seperti yang tadi kita lihat, ada yang bisnis travel menggunakan pembayarannya dengan CoinPi ya, edukasi juga pendidikan tadi yang disebutkan
dia SPP-nya, kalau di kita ya SPP-nya membayar dengan CoinPay, ya ini memang nanti akan kelihatannya CoinPay ini akan, ya itu tujuannya kan, bisa digunakan di setiap kalangan masyarakat dan di kehidupan sehari-hari, tidak hanya di kalangan-kalangan yang memang mengerti teknologi saja, tapi di kehidupan sehari-hari pun bisa digunakan untuk transaksi ekonomi ya, layaknya uang fiat teman-teman ya. Dari mulai bayar sekolah, membeli gas, membeli bensin, membeli perhiasan, membeli bahan bangunan ya, membayar ongkos travel berpergian ya, belanja di toko ya, ini akan sangat luar biasa menurut saya ya. Dan mudah-mudahan saja memang ini segera terjadi, terwujud teman-teman ya, di Indonesia pun ya. Jadi intinya terus semangat, terus berkontribusi, jangan lupa klik petir. Walaupun saya ini kebetulan jarang update di channel ini, tapi untuk klik petir saya pasti klik petir setiap hari teman ya, karena saya yakin ini hitung-hitung nabung aja ya. Nabung, iseng-iseng berhadiah, mudah-mudahan saja. Memang saya pun lagi menunggu saat-saat yang sangat penting teman ya, itu migrate ya. Kalau sudah migrate tentunya saya akan sedikit share lagi ke kalian ini penggunaan dari CoinPay saya nanti ya. Oke, jangan lupa teman untuk berkontribusi terus dengan klik petir, dan juga dukung channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Salam pionir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you, bye bye.